Bon maˇ cawˬ k'o naˉ, nawˬ hui maˇ kaˇ k'o awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ hkawˇ maˇ hpaw ve le vaˬ. Hpaw law le. Kaˇ daꞈ le, kaˇ daꞈ le. Kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ le, awˬ hkawˇ kaˇ maˇ kaˇ ve teˇ peuˬ a ciˉ k'oˆ laˇ heꞈ le, teˇ kaꞈ maˇ k'ai heꞈ htaˇ naˉ, awˬ hkuiˉ puiˍ le teˇ kaꞈ maˇ k'ai heꞈ htaˇ, kaˇ maˇ kaˇ ve awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve le. Awˬ bon te leh teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ, nawˬ hui paˆ hk'aˬ hk'e le naˍ, ngaˬ toˇ kaˇ-oˬ ve shu aꞈ k'oˆ ma. Nawˬ hui paˆ hk'aˬ hk'e ve teˇ peuˬ k'oˆ laˇ le. Kaˇ daꞈ le, kaˇ daꞈ le. Awˇ hk'e, kaˇ daꞈ ce le laiˉ g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. Hpehꞈ-oˬ, ลูก บอกพ่อให้เปิดช่อง YouTube สิ Nawˬ pa ca k'oˆ piˇ ve k'o, เปิดช่อง YouTube แป๊บหนึ่งให้แม่หน่อย le. Teˇ hkui sheˍ le, YouTube paˆ kaꞈ tawˆ la piˇ le. Gaˬ la peuˬ k'o taˇ leuˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment nawˬ g'a piˇ laˇ tuˬ ve kaꞈ taˇ leuˇ piˇ mehˍ. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ laˇ-oˬ, teˇ hpaˍ k'o kaˇ-oˬ, teˇ hpaˍ k'o maˇ kaˇ. Ngaˬ paˆ kaˇ-oˬ mehˍ, nawˬ hui paˆ hk'aˬ hk'e le naˍ le. Teˇ hkui law heꞈ le, chaw paˆ paˆ ve awˬ chawˇ paˆ htaꞈ teˇ peuˬ chehˇ piˇ-a ha. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga chehˇ laˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Facebook fan page haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ ngaˇ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la-oˬ law le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. YouTube hpawˇ 20 naˍ hti kaꞈ k'ai-oˬ law le, oˇ hk'e le teˇ pawˆ lehˬ taˍ k'ai yoˬ le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la kaꞈ yaꞈ piˇ-oˆ naˉ. YouTube hpawˇ kaꞈ gaˬ la-oˬ k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ peuˬ sheˍ le, teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ ciˉ chehˇ piˇ-a haˍ le. Awˬ lawn k'o yawˇ ca maˇ mawˬ ve ceˇ. Chaw yaˇ kaꞈ awˬ htehꞈ maˇ shu daꞈ ve le, teˇ hpaˍ k'o te puiˉ, teˇ hpaˍ k'o maˇ te puiˉ ve cawˬ ve le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ mehˍ. Maˇ shu daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ biˇ lawꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ ciˉ puiˉ ve hpehꞈ ve le, yuˬ cehˇ daꞈ leh uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ hui cuˇ caˇ leh te k'ai ve law k'o, daꞈ tuˬ yoˬ hehˉ ngaˬ chi hk'e te dawˇ g'a ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ g'a yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ ca ไลฟ์สด tawˆ chehˇ-oˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube hpawˇ naˉ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpaw na leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ. 10 ha pa, October ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 18 nyi gaˬ peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ nyi k'oˆ ve chaw cawˇ shehˍ ma awˬ nyi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ, 8 naˍ riˍ taˍ leh le 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˇ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ a daꞈ ma hpawˇ loꞈ la ve law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi 12 nyi taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ. Leh le laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ heh taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hpawˇ haꞈ yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a hk'a dehꞈ faˍ chehˇ mehˍ. Teˇ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อน le เนสาด k'oˆ ve teˇ diˬ htawˇ kaꞈ, shawˉ pawˍ hteˇ la hpawˇ awˬ lawn k'o lehˬ le Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 20 nyi te leh 21 nyi hk'a gaˬ Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 12 nyi kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อน le เนสาด k'oˆ ve chi awˬ nuˇ awˬ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na hpawˇ lo hpehꞈ tawˆ la taˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ hpehꞈ ve yoˬ. พายุไต้ฝุ่น hpehꞈ tsuhˇ veu laˇ leh พายุโซนร้อน awˬ g'aˇ k'awꞈ i laˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ไต้ฝุ่น k'oˆ ve chi mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ jaˇ jaˇ ve mehˍ. ไต้ฝุ่น peuˬ aˉ k'o le โซนร้อน k'oˆ ve a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la-oˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อน เนสาด chi ve kaꞈ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ a ciˉ heuˆ la leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ cehˇ k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ lehˬ peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ ha pa awˬ leh meuˇ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaˆ jaˇ tuˬ k'oˆ a ve law mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh leuˉ leh kaꞈ kaˆ jaˇ tuˬ ve lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ a ciˉ kaˆ vaiˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o le mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ yawˇ yaꞈ la ve lehˬ, 11 taˍ leh 13 องศา hk'e yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Oˇ hk'e ceh chehˇ tuˬ yoˬ k'o naˉ, kaˆ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ g'awˬ ve kaꞈ mvuhˇ hk'aw duˬ duˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Kaˆ ve yoˬ mehˍ le. 11 taˍ leh 13 องศา hk'e yaꞈ la laˇ ve law k'o lehˬ, hk'e k'o chi teˇ suhˉ kaꞈ le yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ naˉ, teˇ suhˉ hpaˇ teˇ cawˬ mehˍ. Gu hehˉ a loˬ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ pawˆ lehˬ, gawˬ leh kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 11 taˍ leh 13 องศา hk'e chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi teˇ ha pa peuˬ leh 11 ha pa taˍ loꞈ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ gu hehˉ taˍ cawˇ ve lehˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o a ma dawˇ nawˇ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve aˉ poꞈ lehˬ dawˇ nawˇ ve ceˇ yoˬ le. Aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ le. Le mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ haw ve mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ law k'o, aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ maˇ ca k'oˆ ma haw jaˇ le. Aˉ boˆ kaꞈ maˇ kaw mehˍ le haw jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o lehˬ le, aˉ poꞈ lehˬ g'aꞈ ca laˇ ve naˉ le, aˉ boˆ g'aꞈ ca laˇ ve mehˍ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ le hk'a dehꞈ daꞈ leh awˬ, mvuhˇ kaˆ shehˍ ma hk'a suhˍ pawˍ tawˆ la taˍ ve a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui tawˍ daꞈ g'a k'ai tuˬ le. Neˉ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ g'a coˇ caˇ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ mehˍ. Nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o gawˬ laˇ-oˬ k'oˆ ma. Ngaˬ hui ceˇ maˬ mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ k'o gawˬ laˇ-oˬ mehˍ. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi kaꞈ nuˇ awˬ hoꞈ taꞈ hpawˇ le caˬ suhˉ awˬ caˇ e ve chaw, po htawˇ hk'aw mvuh jaˇ leh le mvuhˇ haw kaꞈ fuˍ fuˍ te leh cawˬ ehˉ gawˬ ve maˇ heˆ le, kaˆ kaꞈ kaˆ ve mehˍ le. Aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ maˇ kaˆ k'ai a. A ma te le k'oˆ k'o mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o haw ve htaꞈ pa taw naˉ le maˇ kaˆ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma ehˉ meuˆ loꞈ la leh gawˬ leh kaˆ k'ai chehˇ awˬ lawn mehˍ le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve chehˇ sha cawˬ sha ve teˇ hpaˍ yoˬ le awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw tehˇ hawˇ a ve maˇ cawˬ ceˇ k'oˆ ma. Heuˆ gaˇ ve law k'o le g'aꞈ ca leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a te yuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. A ma te leh hk'e taw kaˆ jaˇ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'o le miˬguiˬ hk'aw kaꞈ mvuhˇ yeˬ nehˆ gaˬ jaˇ. Hk'e k'o gawˬ a laˇ k'o kaˆ ve awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve le miˬguiˬ hk'aw kaꞈ. Hk'e k'o kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ a mehˍ. Leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ ha pa peuˬ hpawˇ awˬ leh meuˇ teˇ suhˉ htaˇ taˍ veu leh, nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ nyi ha pa February ha pa hk'a gaˬ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaˆ jaˇ leuˉ jaˇ ve lehˬ le, 12 ha pa peuˬ la hpawˇ te leh, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ hpawˇ January ha pa awˬ hk'aw lo loꞈ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaˆ jaˇ ve law k'o, tcuh g'uiˬ k'a leh a ngeu hkawꞈ ehˉ kaꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Tcuh g'uiˬ k'a ve hpuiˇ hpuiˇ lehˬ le, oˇ hk'e k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'e k'o, mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o tcuh g'uiˬ k'a k'o liˆ ve mehˍ le. Mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ, luˬ ve seˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai leh, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a k'a leh g'a ha lehˬ tuˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, le a lo dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve k'oˆ ma. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma le, ma mvuhˇmiˬ chaw ngaˇ g'aˇ ceˇ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve กาแฟ dawˬ ve ceˇ k'oˆ ma oˬ le. A lo hk'a dehꞈ nyi mehˍ le, กาแฟ chi kaꞈ hk'e te naˍ maˇ suhˍ le, dawˬ a leh awˬ naˬ leh naˆ tsuhˇ yawˬ awˬ hk'aw kaꞈ g'a zuhꞈ e ve ceˇ, chaw hkawˇ maˇ nawˇ nawˇ e k'ai ve ceˇ. A caˇ yaꞈ dawˬ yaꞈ ve hk'e le k'ai ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ chaꞈ nyi chehˇ ve mehˍ le. Chaꞈ nyi chehˇ ve mehˍ. Naˆ tsuhˇ awˬ yiꞈ caˉ puiˉ ve กาแฟ awˬ hk'aw lo pawˆ keu a ve leh ceˇ maˇ awˬ ve le. Naˆ tsuhˇ awˬ yiꞈ caˉ puiˉ ve chi teˇ hpaˍ dawˬ tuˬ ve awˬ hk'aw lo pawˆ keu a ve chaw maˇ awˬ ve nuˇ ha lehˬ ha k'a peuˬ pawˆ e kuiˬ taꞈ chi liˇ paˇ awˬ maˇ law ceˇ k'oˆ ma hawˇ chehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˉ k'o maˇ k'oˆ mawˬ heꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, chi teˇ hkui yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le ma mvuhˇmiˬ chaw laˬ leh kanˉ ca ga caˇ la ve naˉ le. Hk'e k'o กาแฟ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve กาแฟ dawˬ a leh chaw hkawˇ maˇ nawˇ e leh le, suhˆ yuˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ g'a loꞈ e ve ceˇ le, ngaˇ g'aˇ g'a loꞈ e ve ceˇ mehˍ. A lo le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le, maˇ caˇ jaw k'o taˇ caˇ k'oˆ ve le. Chaw mawˇ hkawˇ cawˬ maˇ caˇ heꞈ htaˇ nyuˬ a nyi ceˇ le. Nyuˬ leh awˬ piˍ maˇ daꞈ law k'o nyi ma maˇ sha hpawˇ law k'o nyi ma maˇ hawˍ law k'o naˉ maˇ ceuˬ law k'o taˇ caˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ caˇ heꞈ htaˇ nyuˬ a nyi k'oˆ ve chaw, chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'a dehꞈ nyi caˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ le, tcuhˉ kuiˬ oˇ hk'e maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ ma yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ saˍ ma na mvuhˇ k'oˆ ve awˬ kiˇ awˬ kiˇ shawˍ k'oˆ ve le. Yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon awˬ kiˇ shawˍ k'oˆ ve daꞈ ve yoˬ le, awˬ kiˇ shawˍ chehˇ puiˉ ve lehˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi teˇ hkui le naˇ viˉ ca e naˉ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chi nyi tehˆ nyi leh chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve awˬ hk'aw lo uˉ k'oˍ mvuhˇ htiˇ e k'ai tuˬ ve le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o shaˍ le, เคมียืดผม k'oˆ ve, uˉ k'oˍ mvuhˇ chi kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai kaꞈ le htiˇ teˇ gaˇ k'o te g'a ve mehˍ. Teˇ pawˆ htiˇ kaꞈ le k'awꞈ e k'awꞈ teˇ gaˇ kaꞈ le chi ngaˬ te a hk'e le naˉ, k'awꞈ e k'awꞈ teˇ gaˇ kaꞈ te g'a ve le. Uˉ k'oˍ mvuhˇ chi kaꞈ te g'a ve mehˍ le. Htiˇ ve k'awꞈ e teˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, k'awꞈ e ve htiˇ teˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve น้ำยายืด k'oˆ ve cawˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ shaˍ mehˍ le, uˉ k'oˍ mvuhˇ ยืดผม ve k'oˆ k'o le, awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˇ awˬ hiˉ hpaˆ gaˬ ve yoˬ le, uˉ k'oˍ mvuhˇ ยืดผม ve chi. Hk'e k'o yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ, a lo ngaˬ kaꞈ cheˇ k'ai le, ngaˬ kaꞈ ca te hk'e a mehˍ le. Eˬ le, uiˍ gaˇ leh a mawˇ gaˇ le, uiˍ gaˇ leh a mawˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ to nyi sha tuˬ naˉ, awˬ to haꞈ shaˉ ve oˇ hk'e dawˇ leh te ve le ngaˬ kaꞈ le. Uˉ k'oˍ mvuhˇ shiˍ kaꞈ a ciˉ ca te a ve k'oˆ ma. Cawˇ law k'o teˇ cawˇ law k'o ngaˬ hui shawˉ teˇ shawˉ law k'o miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ mvuhˇmiˬ awˬ ta te leh hpawnˬ daꞈ la tuˬ ve htaꞈ pa taw, naˉ le hk'e k'o ngaˬ kaꞈ a ciˉ nyi sha tuˬ te gaˇ ve naˉ le, a shu yawˇ awˬ to naˉ le hk'e te leh ngaˬ kaꞈ ca te a ve yoˬ le, uˉ k'oˍ mvuhˇ kaꞈ htiˇ ve kaꞈ k'awꞈ e ca te a ve le chaw le hk'e te leh awˬ na awˬ kaꞈ shiˉ kaꞈ ciˉ shehˍ a ve yoˬ. Hk'e k'o mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'awꞈ k'oˆ ve le, น้ำยายืดผม chi teˇ hpaˍ uˉ k'oˍ mvuhˇ htiˇ e k'awꞈ e k'ai tuˬ ve chi teˇ hpaˍ, teˇ hk'awꞈ ve awˇ pawˆ awˬ leuˉ yehˇ ve law k'o, le maˇ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ น้ำยายืดผม yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ luˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ hpehꞈ nga ve ceˇ. Le maˇ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ-oˬ, teˇ pawˆ k'o maˇ te cawˇ leh le k'oˆ a le. Naˍ laˇ k'o, le daꞈ ve kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ mehˍ le, chaw yaˇ lehˬ le chi htaꞈ pa taw, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chaw a yiˇ uiˍ jaˇ hk'e k'o, shaˍ teꞈ teꞈ mehˍ le Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ, Teˇ hk'awꞈ ve a laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ oˉ k'oˍ mvuh yuˇ hpoꞈ ve le, maˇ heˆ kaꞈ oˉ k'oˍ mvuh k'awꞈ e te ve chi kaꞈ te jaˇ law k'o maˇ daꞈ law le. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ yawˇ hui chi nyi tehˆ nyi leh k'oˆ a ve aˬ, teˇ hk'awꞈ ve awˇ pawˆ awˬ leuˉ maˇ te cawˇ ve ceˇ. Aˉ, ngaˬ hk'e k'o teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ mehˆ kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ hk'e te dawˇ a ve mehˍ le. Le teˇ pawˆ te k'o, aˬ laˬ hk'e teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ chehˇ g'a ve k'oˆ ma oˉ k'oˍ mvuh chi kaꞈ le hk'e k'o, le dawˇ nyi mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ shehˍ ma daꞈ leh a naˍ hpiˇ hpfuhˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ le, ha lehˬ kuiˬ ca maˇ g'a, nyi hk'aˇ suh kuiˬ ca maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ, yaˇ miˇ ma chaw daꞈ ve a shu kaꞈ daꞈ gaˇ ve, uiˍ gaˇ leh a mawˇ gaˇ k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na teˇ ha peu se yoˬ le. Maˇ heˆ k'o a shu aꞈ kaꞈ ca na piˇ a nyi le. Le awˬ to nyi haꞈ shaˉ ve daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le nyi leh cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ ve awˬ hk'aw lo nyi te cawˇ lawˬ le. Oˉ k'oˍ mvuh siˉ te ve maˇ k'oˆ le, oˉ k'oˍ mvuh htiˇ e k'ai tuˬ ve น้ำยายืดผม le, oˉ k'oˍ mvuh k'awꞈ e k'ai tuˬ ve น้ำยายืด teˇ hpaˍ yehˇ maˇ ve chi kaꞈ maˇ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ le yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ nga ve ceˇ le. Oˉ k'oˍ mvuh siˉ te ve kaꞈ yoˬ le. A lo k'awꞈ dawˇ haˍ, oˉ k'oˍ hpfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ ha pa ve a le, teˇ pawˆ mehˆ kaꞈ nyiˇ ha pa ve teˇ pawˆ oˉ k'oˍ mvuh siˉ shehˍ chehˇ ve k'oˆ ma awˬ lawn k'o yawˇ maˇ mawˇ gaˇ ve le. Oˉ k'oˍ mvuh hpfuhˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o chaw mawˇ k'oˆ la ve aꞈ hkiˇ ve htaꞈ pa taw naˉ. Ve hk'e k'o a tcuhˉ daꞈ leh ve nyi te mehˍ le. ธรรมชาติ teˇ hpaˍ te a ve kaꞈ cawˬ le, yehˇ tuˬ ve kaꞈ le hk'e k'o g'a nyi ve yoˬ le. A ma teˇ ceuˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te naˍ maˇ suh-oˬ. Chaw kaꞈ nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ hpehꞈ maˇ k'ai law k'oˆ ma, g'uˇ ve k'oˆ loˬ naˉ, g'uˇ ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ le, nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca kaoˇ ca te toˇ leh shu ca guiˇ la ve aꞈ kaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh shu aꞈ ca yaꞈ ve naˉ hk'e k'o, mawˇ teˇ hpaˍ biˬ veu leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ piˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ law. Teˇ hpaˍ law k'o, aˉ hteꞈ aˉ htaw kaꞈ ka toˇ a leh chaw aꞈ suh kaꞈ g'aꞈ chaw g'aꞈ te ve ceˇ le hk'e k'o a loˬ le, chaw yaˇ kaꞈ nyi ma kaꞈ g'uˇ e law mehˍ le. Dawˇ maˇ dawˇ kawˆ jaˇ le naˍ kaꞈ maˇ suh le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ le, nyi ma maˇ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, awˬ pa awˬ kuiˬ lo chehˇ ve laꞈ mehˍ laꞈ sha nawˬ yonˍ g'a ve chaw htaꞈ le naꞈ uˉ hk'a dehꞈ te daꞈ. Chaw yaˇ chaw naꞈ uˉ maˇ te leh nyi ma hk'aw teˇ g'awˆ keu a laˇ k'o lehˬ, g'uˇ e la ve yoˬ le. Tawˇ teˇ peuˬ nyiˇ peuˬ g'a yaw ve chi kaꞈ, chaw g'uˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˬ ma pa haˉ cawˬ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'awˆ keu a leh le, shu aꞈ maˇ k'oˆ maˍ leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ tiˉ dawˇ ve law k'o, teˇ pawˆ pawˆ law k'o le dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ e la ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh awˬ pa awˬ kuiˬ nawˬ yonˍ g'a ve chaw htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, shu dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve law k'o, naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ g'euˆ ba laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la puiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o chaw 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 paˆ meuˍ daꞈ ve kaꞈ a yiˇ uiˍ ve yoˬ. Hk'e te leh le ngaˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ maˇ zuhꞈ ceˇ k'oˆ ma, aˬ ma teˇ te le k'oˆ k'o le awˬ ha nyi ceˇ, Facebook liꞈ ve ceˇ, TikTok liꞈ ve ceˇ le, Kaoˍliˍ awˬ ha nyi ve ceˇ a loˬ le. Chaw kaꞈ ceuˬ ve maˇ shu daꞈ naˉ hk'e k'o, maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te k'o taˇ vaˇ mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ toˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ law. Kaˇ g'aꞈ chehˇ kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a leh yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ cuˬ hk'oˆ g'aꞈ k'ai chehˇ ve chaw cuˬ aꞈ g'aꞈ hteꞈ a leh mawˇ lawˬ k'aˉ hk'aw ci loꞈ e ve ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ laˇ k'o yaꞈ k'aw ceuˬ teˇ kaꞈ kaꞈ deh a leh le, teˇ hkui hkui buˆ za kaꞈ neˇ hui ve a shaꞈ luˬ ve seˆ ve naˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ poˬ laˇ g'a-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Caˉ leh kaꞈ k'awꞈ nyi a shaˍ teˇ pawˆ lehˬ, a lo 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 lo, piˍ paˍ kuˬ ve ngaˬ kaꞈ na bawˬ jaˇ ngaˬ yeˬ jaˇ-oˬ kaꞈ le. Piˍ paˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ law ceˇ k'oˆ ma, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkeh ve aꞈ nyiˇ baꞈ kuiˬ leh aˬ laˬ hk'e shehˆ baꞈ g'a ve law ceˇ. Oˬ le, kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ piˍ paˍ duˇ hawˉ kaꞈ hpu ca g'a hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ law mehˍ le. Piˍ paˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ ceˇ, teˇ baꞈ, teˇ hkeh ve aꞈ nyiˇ baꞈ kuiˬ leh aˬ laˬ hk'e shehˆ baꞈ hk'e g'a law ceˇ mehˍ le. Piˍ paˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ ceˇ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o piˍ paˍ chi kaꞈ caˇ mehˍ jaˇ ceˇ k'oˆ ma, maˇ shaˍ yuˬ pa kaꞈ maˇ pa gaˇ ceˇ. Ngaˬ awˬ to tuˉ k'o maˇ caˇ mehˍ le piˍ paˍ le, maˇ caˇ le maˇ ceuˬ naˉ. Na bawˬ jaˇ le ciˇ liˇ ciˇ liˇ kuˬ ve le. Piˍ paˍ maˇ caˇ kaꞈ tawˇ peh ve le. Oˬ, piˍ paˍ k'awꞈ caˇ k'o lehˬ, kuˬ a laˇ k'o lehˬ le, yehˬ k'a hk'aw ve chaw kaꞈ naˍ paw pawehˇ la le. Yaˇ miˇ ma chaw tawˇ a tcuhˉ pehˍ ve yoˬ le, yaˇ miˇ ma ve awˬ liˇ le. Leuˉ leh kaꞈ yaˇ awˬ e hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, tawˇ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o yaˇ chaw teˇ ceuˬ ve awˬ lawn teˇ kaꞈ 10-20 pawˆ kaꞈ g'a k'oˆ ve k'oˆ ma, a lo yaˇ awˬ e hpehꞈ ve chi yeunˇ hkanˍ ve nyi ma cawˬ maˇ jaˇ mehˍ le. Yaˇ awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ g'a ve, yaˇ teˇ g'aˇ hu g'a ve cheuˬ jaˇ-oˬ le. Nyiˇ g'aˇ k'awꞈ hu g'a kaꞈ cheuˬ jaˇ, shehˆ g'aˇ hu g'a leuˉ leh cheuˬ jaˇ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ shehˆ g'aˇ hu tiꞈ a ve naˉ le. Le hk'e k'o ngaˬ kaꞈ tawˇ hk'a cawˇ e g'a maˇ ve le, yaˇ shehˆ g'aˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, shehˆ g'aˇ k'o shehˆ law cawˬ ve mehˍ le. Yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ neˇ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve maˇ maˍ law k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˉ g'a kaꞈ sa taˇ g'a nyi leh Facebook hpawˇ kaꞈ hpehˇ taˆ jaˇ k'oˆ ma. Shu awˬ lawn ca g'aꞈ k'oˆ g'aꞈ taˍ puiˉ jaˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ law k'oˆ ma le. Yawˇ le awˬ meh awˬ maˇ k'oˆ naˉ, nawˬ hui sa taˇ nyi ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ tuˬ yoˬ le, hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve le. Yawˇ chi shu awˬ lawn ca k'oˆ ca g'aꞈ k'oˆ puiˉ jaˇ leh yaꞈ nyi awˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma, oˇ ve hpaˇ, oˇ suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ k'ai leh le teˇ pawˆ tiˉ ca chuˬ ca htiꞈ hk'e k'oˆ le hteˆ hpehˇ ve k'oˆ lo naˉ. Yaˇ ehˉ hteˆ daꞈ teˇ k'o haꞈ lu di a. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ hteˆ daꞈ ve law k'o lehˬ, maˇ haꞈ lu di mehˍ le. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve naˉ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh dawˆ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ te ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw law k'o, aˬ ma cawˬ kaꞈ naˉ uˉ te daꞈ leh awˬ hk'aˇ le, pa haˉ aˬ ma cawˬ kaꞈ k'oˆ daꞈ leh jeˬ daꞈ ve ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw lehˬ, aˬ ma cawˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yehˇ leh dawˆ daꞈ k'ai ve k'o naˉ. Le chaw nawˬ hui a k'oˆ ve maˇ heˆ le, chaw shu tehˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ g'a mawˬ ve kaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ taˇ nyi hiˇ yuˬ le chi hk'e a. Beuꞈ k'oˆ kaꞈ shu a naˍ mvuhˇ naˍ taw e ca hteˆ ca dawˆ maˇ hpehꞈ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, chaw teˇ to ve awˬ hk'aw lo siˍ liꞈ cawˬ ve naˉ, chaw yaˇ htaꞈ a haꞈ shaˉ taˍ ve, shu yaꞈ taw tuˬ te ve, shu naˬ tuˬ te ve, chi kaꞈ le hkawˇ hpiˆ yaꞈ ve mehˍ leuˉ leh kaꞈ, chaw chi ma ma g'uˇ suhˍ chi hk'e te ve law k'o le, shu yaꞈ taw k'o taˍ hpehꞈ ve mehˍ. A yiˇ te laˇ k'o, hpu kaꞈ peuˬ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a mui la ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le maˇ te htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi k'oˆ ve chaw kaꞈ laˬ ve naˉ le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ kaꞈ awˬ lawn bvuhꞈ leh shu a maˇ diˇ heˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi k'oˆ ve chaw laˬ ve naˉ. Hk'e k'o, oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ tuˬ te a k'oˆ naˉ le, a yiˇ yuˬ a k'oˆ ve awˬ leh hk'a gaˬ le hk'e cawˬ a yiˇ yuˬ g'a kaꞈ oˇ hk'e ma, a yiˇ yuˬ a k'oˆ ve ceˇ le. Shaˍ teꞈ te mehˍ le. Te kuiˬ te cawˇ ve ceh te le. Te peuˬ te leuˉ ve law k'o kaꞈ maˇ haꞈ lu di le, maˇ haꞈ lu di. Hk'e te leh k'awꞈ nyi a shaˍ le, ซึ่งอยู่เชียงรายประชานุเคราะห์ hpawˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi 21 nyi yoˬ laˇ. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le 21 nyi law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tcuhˍ te ve awˬ nyi hpehꞈ ve le, วันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hk'awꞈ le le awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ awˬ e k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ e le สมเด็จย่า maˇ heˆ kaꞈ แม่ฟ้าหลวง k'oˆ ve, yawˇ lehˬ le ciˬ hpawˇ a yiˇ yuˬ leh ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ciˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cawˬ leh le, ciˬ awˬ pawˆ teˇ hpaˍ te keu piˇ naˉ hk'e tuˬ law k'o kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ g'a tuˬ awˬ pon taˍ taˉ ve โครงการ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, teˇ hk'awꞈ le le 21 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo วันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ. G'a taˍ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ taˇ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ซึ่งอยู่เชียงรายประชานุเคราะห์ hpawˇ naˉ mehˍ le, sa taˇ teˇ law tawˆ la awˬ lawn le, ซึ่งอยู่เชียงรายประชานุเคราะห์ hpawˇ naˉ, naˆ tsuhˇ yehˬ ซึ่งอยู่เชียงรายประชานุเคราะห์ awˬ hk'aw lo 21 nyi le, วันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ awˬ nyi awˬ hk'aw lo ciˬ te piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ hpfuhˇ maˇ g'awˆ ceˇ, ciˬ tehˆ piˇ ve, ciˬ pfuhˇ caˇ ve, awˬ hk'aw aꞈ cuˉ tsuhˇ g'a k'o cuˉ tsuhˇ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Ciˬ pfuhˇ caˇ leh haꞈ shaˉ maˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o g'awˬ baˬ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le, hk'e te leh le, hk'e te leh, ciˬ haˉ pui miˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ gehˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'awˆ ceˇ le, free free te laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 21 nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ law mehˍ. Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo ซึ่งอยู่เชียงรายประชานุเคราะห์ hpawˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ceˇ haiˇ hpawˇ chehˇ a ve law k'o, awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo le, ciˬ teˇ hpaˍ ca tehˆ nyi leh ciˬ teˇ hpaˍ ca te hpehꞈ aw mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceˇ haiˇ hpawˇ 21 nyi awˬ hk'aw lo ciˬ te piˇ ve, ciˬ te piˇ ve awˬ lawn le yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh teˇ law k'awꞈ na k'ai a le, a lo sa taˇ pehˍ a mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ a nyi awˬ le naˍ, เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpu baꞈ loꞈ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve g'a awˬ lawn ceˇ le, teˇ lai ve 10000 baꞈ รัฐบาล โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo keu laˇ taˍ ve laiˉ g'aˇ k'oˆ ve g'a awˬ lawn ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ maˇ g'a heꞈ ceˇ le, maˇ g'a heꞈ law k'o, teˇ nyi g'a ca k'awꞈ chehˇ nyi a ve le, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi le. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve 11 ha pa ve awˬ yanˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 11 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 15 nyi, 11 ha pa 15 nyi le, November ha pa naˉ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mehˍ le. Ngaˬ hui peuˬ laˇ htaˇ law k'o le, ธนาคาร ตู้ ATM awˬ hk'aw lo kaꞈ, บัตรเดบิต maˇ heˆ kaꞈ บัตรเครดิต maˇ yehˇ kaꞈ le, neˇ hui hpu teˇ hpaˍ faꞈ g'a ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ gaˬ la tuˬ ve 11 ha pa 15 nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o maˇ g'a-oˬ ceˇ. บัตรเครดิต maˇ cawˬ, บัตรเดบิต maˇ cawˬ ve law k'o, ตู้ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ faꞈ maˇ g'a-oˬ ceˇ mehˍ. Teˇ yanˇ lehˬ neˇ hui ve le hk'awˇ moˍ teˇ hpaˍ shu hiꞈ caˇ ve htaꞈ maˇ g'a shu k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le g'a ga faˍ laˇ ve teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ธนาคารแห่งประเทศไทย awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ tawˆ la peuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve hpu awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ k'oˆ loˬ naˉ le ธนาคารแห่งประเทศไทย awˬ hk'aw lo kaꞈ 15 nyi, 11 ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o, tuˉ ATM awˬ hk'aw lo hpu baꞈ teˇ hpaˍ ca faˍ e ve lehˬ le บัตรเดบิต maˇ heˆ kaꞈ บัตรเครดิต teˇ hpaˍ g'a yehˇ ve ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o หมายเลขบัญชี nyiˉ kuiˬ piˇ leh ฝากเงินสด te k'o le tuˉ ATM awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu baꞈ teˇ hpaˍ faˍ g'a ve le. Chi kaꞈ chi hk'awꞈ paˇ awˬ gaˬ la tuˬ ve 11 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo piˍ paˇ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ mehˍ le. Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo kanˉ ga caˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a hpfuhˇ ve law mehˍ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve le teˇ ha pa ve awˬ sehˉ sehˉ g'a k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw hpu k'oˆ a k'o ngaˬ hui hpu ca chehˇ ve chaw law k'o hpu heuˆ gaˇ ve yoˬ le. A shu kaꞈ heuˆ gaˇ ve le hpu k'oˆ ve lehˬ le, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hpu chaw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma heuˆ gaˇ aˬ ma caˇ gaˇ kaꞈ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le teˇ k'o maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kanˉ ca ga caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ mehˍ le. G'a hpu daꞈ k'oˆ laˇ htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ daꞈ ve hk'e le maˇ heˆ law ceˇ le. Awˬ to hawˉ caˇ tcuh ve le naˆ tsuhˇ taw leh awˬ yiꞈ caˆ tcuh ve naˉ, awˬ leh meuˇ k'o passport shu k'awꞈ yeuˆ laˇ k'o k'awꞈ la gaˇ kaꞈ k'awꞈ la maˇ gaˬ chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Aˬ ma teˇ ceuˬ le le kaꞈ le shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ca ga caˇ haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ ponˬ gaˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ ponˬ g'a ve chi kaꞈ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a nyi law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ jeˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi suhˍ toˉ k'o k'oˆ maˇ taˇ awˬ hehˉ le jeˬ daꞈ maˇ peuˬ heˆ. Gaˬ la tuˬ ve 24 nyi le shawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh 27 nyi, suhˉ peuˬ 24, 25, 26, 27 le suhˉ peuˬ awˇ nyi hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ mvuhˇmiˬ le awˬ hoˉ awˬ naˬ mvuhˇmiˬ awˬ ta te leh ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ca jeˬ daꞈ la tuˬ yoˬ. Chi teˇ pawˆ jeˬ daꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ kaꞈ, eˬ le aˬ teˇ hkui teˇ k'awꞈ laˇ mehˍ le laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te laˬ laˇ law. Le aˬ teˇ hkui g'a te hk'awꞈ piˇ hehˉ le teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve a tcuhˉ tawˆ chehˇ le teˇ hkui te hk'awꞈ piˇ a le. Eˬ le, oˇ ve awˬ lawn ca jeˬ daꞈ la tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma hkawꞈ law teh a ve le chaw liˇ vaˇ liˇ yaꞈ puiˉ chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ lawn jeˬ daꞈ chehˇ ve mehˍ le bon liˇ suhˉ liˇ le. Peuˬ aˉ k'o le g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ taˇ kaˍ hpawˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ le mvuhˇmiˬ ve awˬ ta te leh jeˬ daꞈ la tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ceh laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ co kaˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ a shaˍ le shawˉ hpeuꞈ teˇ haˉ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ awˬ yanˇ yuˬ a shaˍ awˬ lawn k'o jeˬ daꞈ maˇ peuˬ heˆ le. Hk'e k'o shu kaꞈ ngaˬ kaꞈ k'awꞈ law a heˆ law le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ maˇ peuˬ heˆ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ kaˇ cawˬ a laˇ k'o le, mvuhˇmiˬ awˬ pon chaw ceuˬ awˬ pon le yuˬ taˇ leh kanˉ te a ve htaꞈ pa taw, te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh g'a te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ heˆ mehˍ. Loꞈ la ve teˇ hinˉ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ Facebook hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve comment kaꞈ maˇ g'a g'aw laˇ taˇ awˬ lawn le shu kuˬ a laˇ awˬ lawn hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.